Үчүгэй да этэ ол сайын эн биһи дьаарбайа сыдьаарабыт ойуртан сөрүнтэл салыгыйан кынаттаах кэриэтэ Үчүгэй дэтэ ол сайын эн биһи дьаарбайа сылдьарбыт диэн Юрий Платонов сыанаҕа таххан ыллаат ыллаабытын оҕор эрдэхпиттэн көрөммүн сүрэхпэр уонна харахпар кини бу ырыатынан өйдөнөн хаалбыта. Үтүө мааны киэһэ буоллун эстрада государственнай театрын бука бары ыалдьыттара, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар Көмүс ааттар диэн музыкальнай киэһэбитин биһиги ис сүрэхпититтэн долгуйан тураммыт аныыбыт аксакаалбытыгар, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация үтүөлээх артыыһыгар Саха сирин народнай артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Майа улуустарын бочуоттаах гражданина, ырыаһыт Юрий Егорович Платоновка аныахайын. 287 нүөмэрдээх бирикээһинэн Ойуунускай аатынан музыкально-драматическай театрга өссө концертно-эстрадный бюро диэн аан бастаан 1967 сыллаахха сэриллиэҕиттэн бу Платонов Юрий Борисович диэн киһини бастакы артыыс быһыытынан хамнастаах үлэҕэ ылан турардаахтар. Дьэ ол кэнниттэн кини аан бастакынан бу профессиональнай эстрадаҕа киирбитэ уонна ол кэнниттэн кини кэнниттэн дьэ биһиги кэккэбитигэр артыыстар сылтан сыл ахсын эбиллэн кэнники Саха государственнай филармонията, Саха концерт уонна Саха эстрада государственнай театра диэҥҥэ кубулуйан турар. Дьэ бу бирикээс кэнниттэн Юрий Егорович Платоновка улахан эбээһинэс сүктэриллэн, кини артыыс быһыытынан эстрадаҕа аан бастакынан тахсыбыт киһи буоларын биһиги республикабытын бүүс-бүтүннүү кэрийэн, өссө бу туох баар Дальнай Востоктан аймтах тиийэ соҕуруу Советский Союз бары улахан куораттарыгар сылдьан ырыа бөҕө тыллаабыт, концерт бөҕөтө көрдөрбүт киһибит буолар. Юрий Егорович бу аан бастаан Дьэ хайдах артыыс буолбутун туһунан кып-кылгастык эһиэхэ ханатын аайахпын баҕарабын. Дьэ кинини өссө Жатайдааҕы бу судостроительнай заводка үлэһит быһыытынан үлэлии сырыттаҕына эдэркээн уолу оччотооҕу кэмҥэ партия обкомун секретаря Гаврил, Гаврил Иосифович Чиряев хайдах эрэ дьэ булан киминэн эрэ ыҥыттаран кабинетыгар ыҥыран ылбыттаах. Дьэ уонна долгуйан аҕай киирдим диир киирбиппэр үчүгэй баҕайытык, достойнай баҕайытык, культурнай баҕайытык миигин кытта кэпсэтэн баран Саха СССР культуратын министрэ Дмитрий Дмитриевич Климентевкэ ыытта диир. Дьэ мин министр хоһор киирдим. Киһим наһаа үчүгэйдик көрүстэ, өссө чэй кутан биэрдэ, хакалаатынан миигини минньигэс кэмпиэтинэн айах тутта диэн наһаа астыммытым диир. Оны өссө кэпсэтэн киирэн барбыппытыгар кини Наахараҕа хочоҕо мин аҕабар үөрэммит буолан таххыбыта. Ол иһин мин аҕабын бэккэ билэр киһи эбит диэтэ. Дьонтон үчүгэй баай кэпсэтии кэнниттэн мин эйигин бэйэм холбуйааччыбар Василий Афанасьевич Босиковка ыытабын диэтэ диир. Дьэ манна түстүм, наһаа долгуйабын, хаһан да көрбөтөх, билсибэтэх курдук киһим быһылаата гынан баран, иһин көрөн билэр киһим, кинини оччолорго бары Мао Цзэдун диэн ааттыылар этэ диэбит. Дьонно киирдим диир, Баһылай Афанасьевич миин сөбаты көрүстэ уонна Денис Данилов диэн баяниһы ыҥыран ылла диир. Дьэ уонна Юра, чэ кытаат ыллаа эрэ биир икки ырыаҕын диэн байаанынан да уһалатын миигин бэйэтин хоһугар ыллатта. Дьэбэккэ ыллыыр эбиккин. Уонна аҕыйах хонугунан толкуйдаан бараҥҥын кэлээр, эйигин мин соҕуруу үөрэххэ ыытыах, ыытыахпытын баҕарабыт диэтэ диир. Дьэ мин олох кыккыраччы аккаастанным, олох барбаппын, үлэлии-хамсыы сылдьабын диэн, чэ ол олох хайаама, бараҥҥын толкуйдан, олох аҕыйах хонук биэрэм, онтон кэллэххинэ эппиэккин этээр диэтэ диир. Дьэ онтон мин Тиийэммин үлэлиир сирбэр уолаттарбар дьэ кэпсээтим миигин соҕуруу ыытан эрэллэр үөрэххэ диэн. Ону хайыыбыный диэн, ону киһим дьонум тыс да барыта халайааччыларым диэн, уолаттарым диэн бары 100% Юра хайаан даҕаны барыаххын наада диэбиттэрэ диэн. Дьэ онтон ылата мин дьылхам олох 100% уларыйан, дьэ кэлэммин санаам уларыйан, кэнники Василий Афанасьевич кэмиэ тиийэн кэллим диир. Кэлбиппэр дьэ хүддэ үчүгэй комиссия тэриллибит диир. Аатырбыт дирижер Галина Михайловна Кривошапка баар. РСФСР уонна Саха СССР народнай артыыската оперный режиссер Анна Ивановна Егорова олорор диир. Уонна залга мин самый кумирым РСФСР Саха СССР народнай артыыһа оперный ырыһыт Матвей Матвеевич Лобанов олорор диир. Дьэ мин ыллаатым аҕай, ыллаатым аҕай, долгуйдум аҕай. Онтон Матвей Матвеевич ойон турда. Уонна хүрэн кэлин миин кууһан баран «Юра, ты должен петь на сцене» диэн биир-икки тылынан этэн кэбистэ диир. Дьэ курдук Юрий Платонов биһиги эстрадабытыгар үчүгэй баайтык киирэн, хардыылаан, ыллаан-туойан айымньылаах үлэтин бу олоҕун саамай бүтэһик сылларыгар дылы бүүс-бүтүннүү эстрадаҕа анаабыт киһи буолар. Саамай улахан кини кылаата диэн бары бэккэ диэн билэбит биһиги республикабытыгар эстраднай сайдыыга элбэх ыччаттары үөрэтиигэ бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Эстрада 72 диэн улахан бөлөҕү Москваҕа тэрийэн ыытарга эмиэ сүрдээх улахан кэпсэтиинэн кэпсэтии бөҕөтө ааспыта. Саамай талааннаах ыччаттары мин нөҥүө сүүмэрдээннэр дьэ бу биһи министерствобыт бүтүн Россиятааҕы эстраднай мастерскойга Леонид Семенович Масляков салайааччылаах тэрилтэҕэ тиийэн биһиги ыччаттарбыт үөрэнэннэр билигин бары тус-туспа үлэлии-хамсыы сылдьар саха норуотун биллилээх артыыстара буола кубулуйдулар диэн наһаа улаханнык киэн туттар этэ. 1972 сыллаахха Москватааҕы Бүтүн Россиятааҕы эстраднай мастерской выпускнига, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын народнай артыыһа Юрий Егорович үөлээннээҕэ Владимир Ильич Заболоцкайы бу сыанаҕа көрсүөххэйин. Үтүө киэһэ күндү доҕоттор. Ити үөлээннээҕэ диэн хайдах эрэ кинэн баран, Тэ Юрий мен аан бастаан 1967 сыллаахха көрбүтүм. Ону биһиэхэ били гастролга кэлбитэ Ленинградскай группаны кытта. Ону нууччалыы сахалыы ырыа бэйэн ыллаабыта. Онно интэриэһинэй буолла оҕолорго биһиэхэ бу сахалыы ырыаны аан бастаан оркестрынан истэр диэн. Ону чуолга мен оттон алтыска үөрэнэн мээнэ сүүрэ сылдьар буолбут. Ону аан айаҕар иннитэ обычно хаҥа үлэһиттэр ырыаһыттар аан айаҕа туран билет быстараллар эбит. Ровно Юрий Ильич онно тура хара көстүүмнээх, мону бытыктаах, хап-хара барыта. Кем бары нууччалыы хаҥарар этэ эпти. Ону ол биһэтэ уолатта дикиэрэми иһиттахпыт диэн. Ити кидде онтон те хэтти сыллааха көрсүбүппүт. Ол инне мен манна 69-ка музыкальный школа училищекин үөрэнэ сылдьабын. Академическое пение диэҥҥэ. Онто те хотя ол кэпсэтэ уһун эпти. Те короче театрга көрүстүбүт миҥин ыран те ыллаа диэтэ. Оны де мен де операға бэлэмнэ диэки дьон остон ыллаан истахпына кейметте. Володя тохтоо бырастыгын инник ыллаама опера инник э эстрада инник ыллаабатта бу саҥаран курдук маннык легко ыллаа диэтэ. Ине кэнэ мин тахсымын этте уонна Катюшаны билэҕин дуо диэтэ. Катюшаны билэбин. Те чаллаа. Аны ыллаатым те кэллин даҕаны маннык чаллаа ди. Ине кэнэттэн ол сайын буолбута. Элбэх мунньу сүбэтин мен хойутаан кэлбитим. Ха бүтүһүк туурга кэлэн ааспытым. О икки ыллаабытым. Аха. Тон уолаттар иҥин бааллар этигин баран тоҕор мин соҕотоҕун ааспытым хитигидди. Онтон бу хетте он сыллаахтан бу икки тыһыынча сүүрбэ сылга дылы ола бииргэ харыттаахпыт диэбитэ. Убай быраак. То мин кини кини киниэхэ мин бастакы үөрэнээччитэ буолабын. Бастакы улахан гастролбут Магадаҥҥа буолбута. 71 сыллаахха Сергей Расторгуев уонна миигин Татьяна Канаевна ыҥыран аҕалан Магадан куораттан ити Уус Нарадылы оптуобунай наапы ый курдук дьону араас приискалыы кириэн бастаруохан гастрол онно был. То Юрий Ильич хурда бэйэтэ принципиальный киһи үлэ-хамнас чааһыгар биһи репертуарбытын хайан да телевидение буолата уонна хайан да дьэ Хоту оруйандан сылдьабыт, онно русскоязычная публика диир. Онон хайан да нууччалыы ыҥырыылаах холбо алтарыылаах булаҕына икки хайан даҕаны нууччалыы буолар диэн буолар. Дьэ онтон бу өйдөө үчүгэй истиҥ иһирэх киһи Юрий Егорович бүгүн маннык ахтыханы турабыт. Дьэ уонна мин билигин эһиэхэ ол Юрий Егорович репортажтан ылыам этэ. Кини репортаждар мин элбэх ырыаны ыллаабытым нууччалыы. Эй уохуням вдоль по Питерской, Дубинушка, уонна били мин иһэҕэ этиннэриэм Юрий Егорович ол учууталым. Дьэ, кини итэҕэлин толордум диэхпин наада. Үтүөлээх артыыс буоллум, народнай артыыс буоллум, опера алды иһдебин. Миигин кини эмиэ операҕа ыллата сатаабыт, ол кини молодой буолан эстрада, эстрада деп хойутаа тиийбит опера. Ол да буолата билигин ыллы иһдебин. Митэ Юрий Егорович тугун итэҕэлин толордум диэн Онон били Юрий Егорович репертуартан баллада о солдате диэн ырыаны санатарбын көҥүллэ. играть не зная, Шел солдат, друзей теряя, Часто бывало, шел без привала, Шел вперед солдат. Шел он ночами грозовыми в дождь и в град. Песню с друзьями фронтовыми пел солдат. Пел солдат русские березы, пел про русские березы, про карие очи, про дом свой отчий, пел пути солдат. Словно прирос к плечу солдата автомат. Всюду врагов своих заклятых бил солдат. Бил солдат их под Смоленском, бил солдат в поселке Энском, пуль не считая, глаз не смыкая, бил врагов солдат. Полем вдоль берега крутого мимо хат. Серой шинель рядового шел солдат. Шел солдат, слуга отчизны, шел солдат, грезы жизнью, землю спасая, мир защищая, шел вперед солдат. Землю спасая, мир защищая, шел вперед солдат. Владимир Заводскай. Сэрии буолуо түөрт эрэ хонук иннинэ. Бэс ыйын 10 күнүгэр 1941 сыллаахха Егор Петрович уонна Фекла Андреевна Платоновтар дьиэ кэргэттэригэр Юрий диэн оҕо Майаҕа күн сирин көрбүтэ. Майа роддомугар ийэтэ оҕонон баран айах хоноот хара сыырын дабайан истэҕинэ оҕотун суулаан баран таххан истэҕинэ уулусса нөҥүө биир дьахтар хаһытаабыт хайа Һүөкүлээ килиэп таһааран иһэҕин дуо диэн. Аа килиэп килиэп диэбит. Ол курдук үөһэ тахсаннар ыалга сынньана түһэн бараннар дьаһассыын күнүгэр Силбиэстэрэп диэн ырааҕынан аймахтара киһи оҕуһун тэлиэгэлээн баран дьэ Майаттан Хочоҕо дылы ипити итии-дитии куйаас да куйаас күҥҥэ Юрий Платоновтаах ийэтинээн дьэ илдьибит оҕуһунан. Ол баран иһэн ытаабыт аҕай үһү олох Наахараҕа тиийэр дылы. Ону ол киһитэ этэр үһү дьэ бу уол олох ырыаһыт буолар буолуо диэн. Онно интигэтин Юрий Егорович кэнники күлэ-күлэ кэпсиир этэ. Онуттан бу баара-суоҕа түөрт эрэ ыйдааҕар кини аҕата күн сириттэн күрэнээхтээбит. Ол кэнниттэн Фекла Андреевна Петр Гермогенович Колесов диэн Слава орденнаах сэриигэ кыттыбыт ветеран киһиэхэ кэргэн тахсан биэс оҕону төрөтөллөр. Улахан кыыстара Александра Петровна кэргэнинэн Егорова билигин Наахараҕа баар, народный целитель, улахан киһи. Онтон Марфа Петровна Колесова Расторгуева бәрбекке билэҕэ РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх артыыската, республика народнай артыыската буолбута. Екатерина Петровна уонна Анастасия Петровна сырка үлэһиттэрэ, Петр Петрович эстрада ырыаһыта чизи курдук бука бары айар дьиэ кэргэн буолан кинилэр төрөөн үөскээн биир түөлбэттэн тахсыбыт дьоннор. Онтон дьэ кэнники кинини бэйэтин аймахтарыгар алта хаастааҕар иитиэххэ биэрэллэр. Ол тиийэн баран дьэ кинин учуут өтүгэр тиийэн хайдах эрэ ньуучалыы иитиллэн муус маҕан дьиэҕэ сырдык баҕайы түннүктээх дьиэ уһуктан кэллим диэн оҕо сааһын сүрдээх үчүгэйдик Юрий Платонов бэйэтин кинигэтигэр ахтан-санаан суруйан ааспыта билигин даҕаны бэккэ харалла сылдьаллар диэххэ наада. Чэ онуттан кини олоҕун туһунан кэпсиир эбит буоллаххына сүрдээх уһун, хас биирдии манна олорор кини талааныгар сүгүрүйэр дьоннор ону бэккэ диэннэр билэллэр. 1974 сыллаахха Москватааҕы Бүтүн Россиятааҕы эстраднай мастерскойу эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бүтэрбит саха ыччаттарын ортолоругар баар чаҕылхай талаан күн бүгүнүгэр дылы гитаралаах сыанаҕаллаатаҕына дьон-сэргэ сэргэхсийэ түһэр. Оччотооҕу кэмтэн күн бүгүнүгэр дылы. Нам улууһун бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Семенович Татаринов көрсүөхэйин. Мин Намҥа ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан аан бастаан Юрий Егорович уонна Наталья Трапезникова кэлэн кэнсиэрдээбиттэрин күн бүгүн аны өйдүүбүн. Оччоҕо мин ырыаһыт буолуом дьэ өйгө да суох киһи ону хайда эрэ хатанан хаалбыта. Онтон кэнники Москватааҕы мастерскай бүтэрэн кэлэн баран бииргэ алтыһан элбэхтик бииргэ кэнсиэрдээн араас сирдэринэн үлэлээн-хамнаан кини биһиэхэ куруук холобур уонна сүбэ-ама биэрэр аҕа табаарыс буолар. Уонна кини миэхэ биир мин биир сүрдээн туоҕум диэн бу эдэр артыыстары кинилэр айар үлэлэрэ хайдарыгар түһүү буолар этэ. Ол курдук холобура ийэхэ чохой бүлөтэринэрбэр кини миэхэ Баһылай Махтанчевскай инструменнарын мас хобо күпсүүр дьаҕа итилэри бэлэхтээбитэ. Уонна кини үөрэтэр оҕолоро оҕолорун эмиэ Холубария Манатованы, Саха Республикатын артыыската Манатова, Тамара Попованы эмиэ эн бу эйиэхэ сөптөөх оҕолор диэн биэрбитэ. Итинтэн биһи кини биһи инники хардыылда куруук күүс-көмө буолар этэ диэн этиэхпин баар. Дьэ уонна биир таптыыр кини үрдээн сөбүлээн министрбин ону ыллырбын Сөбүлүүр үлэтин истиэх ыллыахпын баарабын, Баалы Гойдеров хоһоонугар саҥа хаар. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, сымнаҕас күн сылаас күн. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, сымнаҕас күн сылаас күн. Саҥа хаар, сырдык күн ыраас күн. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, айымньы курдук күндүгүн. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, айымньы курдук күндүгүн. Саҥа хаар, аҕалам парни күлүһүн. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, оччоҕуна үксүө тумнүөтө. Саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, саҥа хаар, оччоҕуна үксүө тумнүөтө. Саҥа хаар, Оо, ийэбин Те бу Юрий Платонов ка анаммыт киэһэҕэ кини туһунан биһиги хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик сылаастык ис сүрэхпитин ахтыахпытын баҕарабыт. Юрий Егорович саха литературатын уонна искусствотын күннэригэр Башкирияҕа, Магадаҥҥа, Иркутскай, Амурскай областарга, Монголияҕа сылдьыталаан ырыа бөҕөтө ыллаабыт киһи буоллаҕа дии. Онон бу 1990 сыллаахтан Саха государственнай филармониятын салайааччыта Баһылай Балыс Филиппов өйөөн мастерской, эстрадный мастерской диэн бу филармония иһин тэриллэн, онно дьикини учуутал быһыытынан оҕо бөҕөтүн үөрэтэн, бэйэтин бу суруйан хаалларбыт уонна диплом биэрбит оҕолорун ахсаана бэйэтин испииһигэр 38 оҕо диэн сурулла сылдьар билигин. Ол оҕолор бука бары артыыс буолбатахтара гынан баран, республика араас муннуктарыгар арааһынай эйгэҕэ, ырыа искусство эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сорохторо ырыаһыттар, сорохторо биллиилээх артыыстар буолбуттара. Хас биирдии киһи дьылҕата тус-туспа. Чэ, оннуттан бу кэнники Саха государственный университетын эмиэ үрдээх үчүгдүк бүтэрэн доцент буолан өссө бу эргэтин сүдэҕин кэҥэтэн оҕолору университекка эмиэ тардан үөрэтэн Юрий Егорович кырдьык даҕаны эстрада хайдарыгар сүрдээх улахан кылааты киллэрбит эбит диэн билигин биһиги ханаан көрдөхпүтүнэ үлэ бөҕөтө үлэлээбит киһибит диэммит наһаа үчүгдүк сыаналыыбыт. Дьэ бу мастерскойга бүтүн Россиятааҕы мастерскойга ити 72-74 сылларга саха оҕолоро баран сиһилээхтик өрүнэн кэлбиттэрин кэнниттэн элбэх баҕайы сыл ааспытын кэнниттэн бу Маслюков Леонид Семенович аатын сүкпүтүн кэннэ кини суох буолбутун кэнниттэн Ирина Павловна Осенцова диэн кини кэргэнэ билигин ол мастерскойу халайан сылдьар кэмигэр биһиги эстрадабыт театрыттан эмиэ бу Баһылай Баһылас Филиппов быһаччы өйөөһүнүнэн саха эстрадатын ырыаһыта Сахаайа баран үөрэнэн бүтэрбитэ. Юрий Егорович биир саамай сөбүлүүр ырыаһыта, республика үтүөлээх артыыската, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Сахаайа «Горят закаты» диэн Людмила Зыкина репертуарыттан ырыатын истиэхэйин. Поклоном низким в пояс поклонилась, Слова прощания так и не нашла. Мне показалось, солнце закатилось, А сердцу туча черная прошла. Горят закаты пламенем объяты, Олеют ярко, словно маков цвет, А я отдать готова все закаты, А я отдать готова все закаты За мой один единственный рассвет, За мой один единственный рассвет. Слезами мне бы горькими залиться, Припасть к тебе, не поднимая. чудилось, не снилось. Наверно, без вина в хмелю была, а песня вдруг взяла и не сложилась, и на минет допетая ушла. Горят закаты пламенем объяты, Олеют ярко, словно маков цвет. А я отдать готова все закаты, А я отдать готова все закаты за мой один единственный рассвет. За мой один единственный рассвет. За мой один единственный рассвет. Юрий Егорович Өрнәчікті Сахая. Убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги дьэ бука бары манна кэлбит дьоннор сүрдээх үчүгэй быһыы майгы туоһулара буолабыт. Ол үчүгэй быһыыбыт майгыбытын дьэ саҕалыахайын. Үтүө киэһэнэн күндү бүгүҥҥү Юрий Егорович Платонов аатыгар туһаламмыт кэрэ киэһэ кыттыылаахтара Юрий Егорович таптыыр кэргэнэ Лидия Кентина эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһинэн итиисник эҕэрдэлиибин. Бүгүн бу ытылла турар тэрээһин үрдээх улахан киэҥ суолталаах. Бары бу бэлиэтээн эппиттэрин курдук Юрий Платонов Саха Республикатын культуратын, искусствотын, эстраднай искусствотын, театрын сайдыытыгар сүҥкэн уонна сүдү улахан оруоллаах. Бу кини ылланар ырыатыгар, репертуарыгар, кини төрөөбүт дойдутугар таптала, кини кэрэ айылҕата, бу Саха сирин олохтоохторун олоҕо-дьаһаҕа, Саха сирин олохтоохторун үлэтэ, күннээҕи түбүгэ ылланар этэ. Бу бүгүҥҥү биһиги бу үөрүүлээх түгэҥҥэ бу биһиги турар эстрадабыт бары саха ырыа куттаах дьоно-сэргэтэ бары сөбүлээн истэр, көрөр ырыаһыттара бу эстрада театра буолар. Саха сирин ырыата былыргаттан, билиҥҥэттэн уонна инники кэскилэ бу театр тула уонна бу театр иһигэр барыаҕа. Ону биһиги эдэр ыччаттар кэлэр көлүөнэ маны өйдүөхтээхпит уонна бу биһиги театрбытыгар Саха эстрадатын театрыгар Юрий Егорович Платонов курдук сүдү улуу киһи аата иҥэриллэриттэн биһиги сүрдээҕин үөрэбит уонна долгуйабыт. Инникитин баҕарыам этэ бу театрга Юрий Егорович аата иҥэриллэн өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри саҥа ааттар бу театр ырыа эрэ сыаната буолбакка Юрий Платонов бэйэтэ урук ыыппыт үлэтэ ити этиллибитин курдук Владимир Татаринов, Владимир Заводскай эппиттэрин курдук эдэр ыччаты ырыаҕа искусствоҕа уһуйарын курдук бу сыана эмиэ эдэр ыччаты киэҥ аартыкка куруутун ыҥыра, угуйа үөрэтэ турдун диэн баҕаһынан Указом главы Республики Саха-Якутия в целях увековечения памяти Юрия Егоровича Платонова, заслуженного артиста РСФСР, заслуженного артиста Якутской АССР, народного артиста Республики Саха-Якутия, признавая его большой вклад в развитие эстрадного искусства Республики Саха-Якутия, постановляю присвоить имя Юрия Егоровича Платонова автономному учреждению Государственный театр эстрады Республики Саха-Якутия и впредь именовать его Автономное учреждение Государственный театр эстрады Республики Саха-Якутия имени Юрия Егоровича Платонова. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Для торжественного открытия вывески театра эстрады с именем Юрия Егоровича Платонова приглашаются заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Сергей Васильевич Местников, директор театра эстрады Татьяна Николаевна Чаранская и вдова Юрия Егоровича Лидия Иннокентьевна Платонова. Ура! Биһиги эстрада государственный театрын коллективын атыттан, салалтатын атыттан, Саха Республикатын салалтатыгар, ис сүрэхпититтэн культура министерствотыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Уонна маннык үчүгэй ааты. Биһиги кыдьык даҕаны бу биэһэнтэн сахса сыл тухары эстрада артыыстара бука бары үлэлээн-үлэлээн кыдьык даҕаны заслужили диэххэ наада. Оннук буотта. Оны биһиги салалтабыт бу буквально аҕыйах хонуһасын өйүн баны биһиги театрбыт таһыгар киирэр ааҥҥа үчүгэй баайтык ыйыахпыт диэмит эрэннэрэбит күндү доҕоттор. Онон билиҥҥитэ ата биһиги эстрадабыт театра Юрий Егорович Платонов аатын сүгэр. Эҕэрдэлиибин бука барыгытын, Саха сирин дьонун барытын, ырыын таптааччылары бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Дьэ кырдьык даҕаны манна кэлбит дьоннор бука бары историческай событиеҕа туоһу буоллубут. Оннук буотта. Аха, дьэ биһиги убайбыт аата үйэтитиннэ, оноттон билигин кини сырдык аатын кэрэ мөссүөнүн, үчүгэй ырытын тойугун олох түһэн биэрбэккэ эрэ өссө сайдан Саха эстрадатын государственнай театра улахан ыллыкка тахсан элбэх спектакльдэри, элбэх концердэри көрдөрөн, биллэн турар дьонугар-сэргэтигэр саҥа таһымҥа сайдан иһиэҕэ, тахсан иһиэҕэ диэн биһиги бүгэ эрэнэбит уонна иннибит диэки маннык үчүгэй ааттаах кыһыл көмүс аатынан суруллубут биһиги убайбыт аатын иннибитигэр туктаммыт кини былааҕын аннынан үлэлиэхпит хамсыахпыт диэммит Сахабыт сирин бары олохтоохторугар 100% эрэннэрэбит. Көмүс ааттар музыкальнай проекка хаһан баҕар буоларын курдук Юрий Платонов ыллаабыт ырыаларыттан эбэтэр кини үөрэппит оҕолоро кини үөрэппит ырыаларын бу сыанаҕа ис сүрэхтэриттэн толоруохтара. Биһиги норуоппут бүтүн Советскай Союз дьоно-сэргэтэ саамай үчүгэй түһүлгэлэригэр, саамай үчүгэй бырааһынньыктарыгар ыллыыр бука бары остуол ырыата кыммыт сүрдээх кыраһыбай ырыаларын Юрий Гаврилович үөрэнээччитэ Сергей Максимов ис сүрэҕиттэн бэлэхтиэҕэ. Көрсүөххэйин. Снова замерло все до рассвета, Дверь не скрипнет, не вспыхнет огонь. Только слышно на улице где-то Одинокая бродит гармонь. Только слышно на улице где-то Одинокая бродит гармонь. То пойдет он на поля за ворота, То обратно вернется опять, Словно ищет в потемках кого-то И не может никак отыскать. Словно ищет в потемках кого-то И не может никак отыскать. Веет с поля ночная прохлада, Яблонь цвет облетает густой. Ты признайся, кого тебе надо, Ты скажи, гармонист молодой. Ты признайся, кого тебе надо, Ты скажи, гармонист. молодой. Может, радость твоя недалека, Да не знает ее ли ты ждешь. Что ж ты бродишь всю ночь одиноко, Что ж ты девушкам спать не даешь? Что ж ты бродишь всю ночь одиноко, Что ж ты девушкам спать не даешь? Снова замерло все до рассвета, Дверь не скрипнет, не вспыхнет огонь. Только слышно на улице где-то Одинокая бродит гармонь. Только слышно на улице где-то Одинокая бродит гармонь. Сергей Максимов. Кырдьык даҕаны браво! Чэ онуттан Юрий Егорович үөрэнээччилэрэ бүгүн манна биир тобутугар бааллар. Баһаалыста, аҕыйах тылга сыанаҕа ыҥыртыбын эгитини. Үтүө күнүнэн күндү убаастабылаах көрөөччүлэрбит. Баһаалыста манна залга олорор бука бары республикатааҕы эстрадное искусство айар мастерскойун выпускниктара манна тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Бу биһиэхэ олус долгутуулаах түгэн үүннэ. Дьигинэн бу тылы биһиэхэ манна сыанаҕа этиэн сөптөөх дьоннор элбэхтэр гынан баран бу миэхэ улахан эппиэтинэс сүктэрдилэр. Онон кинилэр санааларын барытын толорута кэтэ сатыам. Биһиэхэ бүгүн саамай дьоллоох күн үүннэ. Тоҕо диэтэр биһиги учууталбыт учуутал эрэ диэбэппит. Тоҕо диэтэр биһиги аҕабыт буолар Юрий Егорович. Биһиги ис сүрэхтэн бастатан туран махтаныахпытын баҕарабыт Юрий Егорович манна олорор дьиэ кэргэнигэр Лидия Иннокентьевнаҕа, кыыһыгар Сардаанаҕа бүгүн манна кэлэн эмиэ көрөөччү буолан олорор буолуохтаахтар. Биһиги баҕарыахпыт этиһиэхэ кытаанах чэгиэн доруобуйаны уонна биһиги сүрдээх улахан элбэх проекка кыттыыны ылаары сыал-сорук туруорунан турабыт. Тоҕо диэтэр, бу билигин биһиги үлэбит саҥардыы саҕаланна. Онон биһиги Юрий Егорович аатын үйэтитэр сыалтан-соруктан проекторга кыттар баҕа санаалаахпыт. Бүгүн олус диэн үөрэн-көтөн тураммыт эстрада государственный Юрий Егорович Платонов аатынан государственный эстрада театрыгар кини музейыгар баһаалыста эһиэхэ анааммыт бу Юрий Егорович мэтириэтин туттарыахпытын баҕарабыт. Ус-уран салайааччылаахпыт бөлөх һин биир хайаатар даҕаны бэйэтэ туспа салайааччылаах буолар. Онон Мария Герасимова таҕыста. Аха, баһаалыста. Ытыс тыаһа. Онтон биһиги концерпит халханара буолуо, биһиги сыалбытын-хорукпутун туруордубут. Онон бука барыгытын долгуйан тураммыт, үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэлиибит. Өрөнөөччүлэригэр махтанабыт, ытыс тыаһынан күндү доҕоттор, Юрий Платонов өрөнөөччүлэрэ баһыы баларын. Бүгүн манна кэлбиккитигэр, ушталгытын ахтан, убаастаан, сыаналаан ааспыккытыгар. Аркадий Алексеев мелодиятыгар «Мутукча сыта» диэн ырыаны Юрий Платонов ис сүрэҕиттэн өссө икки куплетын сахалыы ыллаан баран үһүс куплетын нууччалыы ыллыыр этэ. Бу ырыаны кини толороругар мин биирдэ консервгэ түбэһэммин бииргэ ыллыы сылдьаммыт истэн турардаахпын, онно дьэ сыана таххан баран эттэ. Мин эһиги миигин күндү көрөөччүлэр бука бары наар бу сыллар тухары оркестр доҕуһуоллаах элбэх баай музыканнардаах тахсан ыллыыр киһини бүгүн дьэ соҕотохтуу көрөҕүт диэтэ. Ити ыраатта, сүүбэтин таха ыллааҕыта. Оны этэр, мин бүгүн музыкам буллаҕына онно сыана кэннигэр быычыкаайык манна коробкаҕа баар диэтэ. Фонограмматын этэр, этэ баты кэпсиир онтубатын. Ол да тыаһыаҕа, ол тыаһаатаҕына буола мин билигин мутукча сытан ырыаны эһиэхэ ис сүрэхпиттэн толоруоҕум диэн. Бу ырыаны аһыллан туран олох Хас үчүгэй концертар аайы элбэхтэ толорор ырыат этэ. Бу киэһэ бу мутукчам сытын ырыаны хайаан даҕаны биһиги эмиэ истэн ааһыахайын диэммин этии киллэрэбин уонна кини үөрэнээччитэ Андриана бу сыанаҕа тахсан ыллыырыгар көрдөөбүн. Андрианы кытары бүгүн Айархан бөлөх артыыстара кыттыыны ылыахтара. Амгаяна уонна Саха Республикатын төрүт артыыската Альбина Дегтярева баһаалыста. Оһуордаах бичик унаар саас кэлэн сиэдэрэй мичик сибэкки тиллэн сүрэхпэр киирдэ Сүһүөхпэр түстэ мутукчам сыта, мутукчам сыта. Ырыалаах кырдал ыллыкка хаамтым, кэрэлэх чугдар кэритэ кирдим, дууһа бариҥнэ долгутан кэстэ, мутукчам сыта, мутукчам сыта. Кылбаһарыҥ маҥан кырдалга турдум, Күөрэгэй көрүн көҕүйэ көрдүм, Мүөтүнэн биллэ муннубар кэллэ, Мутукчам сыта, мутукчам сыта. Эдэрикэн сааспар эҕэрдэтэ, итиикен хаммар иэйиини күүрдэ, сүрэхпэр киирдэ, сүрэхпин үөртэ. Мутукчам сыта, мутукчам сыта. Оһуордаах бичик унаар саас кэлэн сиэдэрэй мичик сибэкки тиллэн Сүрэхпэр киирдэ, сүһүөхпэр түстэ, мутукчам сыта, мутукчам сыта. Сүрэхпэр киирдэ, сүһүөхпэр түстэ, мутукчам сыта, мутукчам сыта, мутукчам сыта, мутукчам сыта. Андриана Айархан бөлөх. Махтанабын. Юрий Платонов биһиги эстрадабыт юбилейдаах сылыгар анаан хүддээх үчүгэй хаачыстыбалаах уонна хүддээх механабы ыарахан сыаналаах буолаах. Якутская эстрада пером очевидцев диэн маннык үчүгэй кинигэни оҥотторон таһаарбыта. Бу кинигэҕэ бэйэтин тус олоҕуттан саҕалаан, туох бар биһиги эстрадабытыгар бу биэһин сылы быһа үлэлээбит, айбыт, билигин суох даҕаны, баар даҕаны бары норуот талааннаах артыыстарыгар анаан, хас биирдиилэрин ырытан, кими даҕаны көтүппэккэ эрэ болҕомтолоох баҕайытык бу үрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбытыгар настроениета наһаа кэлэн, наһаа үөрэн, ис сүрэҕиттэн хараҕа һырдаан, дьэ мана театрга кэлэн кинигэтин кэпсээн-ипсээн ааспыттааҕа. Уонна куруук этэр этэ. Бу биһиги Саха профессиональный эстрадатын миигин наар бастакы ырыаһыт диэн ааттыыллар ааттыыллар гынан баран хамнаһа суох ол аата штатнай единица көрүллүбэккэ эрэ былыр өссө 430 сыллартаахтан саҕалаан саха Ойуунускай аатынан музыкальнай-драматическай театрыгар норуот талааннаахтара кырдьык эстраднай жанрга чугас дьоннор бааллар этэ диэн Хүддээх үчүгдүк ахтан санаан ааһардаах, биллиилээх улахан артыыс, РСФСР Саха СССР народнай артыыһа Петр Михайлович Решетников хайдахтаах удуу үчүгэй конференция этэйдиир. Саха СССР үтүөлээх артыыһа Николай Николаевич Баскаров нуучча народнай ырыаларын туох да чаҕылхайдык ыллыыр киһи этэ диир. Лев Попов диэн. Оннуттан биллэн турар саамай биһиги оччотооҕу кэмэ кыраһаабыссабыт, РСФСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биллиилээх саха күөрэгэйэ Ольга Петровна Иванова, саха легендарнай ырыаһыта Эдьиэй Марыына курдук дьоннор, дьэ кинилэр кырдьык даҕаны аан бастаан бу биһиэхэ Саха сиригэр эстрада диэни ааттаппыт кинилэр бааллар диэн. Бу кинигэтигэр даҕаны, кэлин дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны наар инник кэпсээн ааһар этэ. Ол мин эстраднай артыыс буолбутум диэн мин хамнастаах үлэһит бастакы буолбутум диэн. Ону олох буккуйума диэн миэхэ элбэхтэ-элбэхтик тоһоҕолоон эппитэ билигин даҕаны өйбөр баар. Чэ, күндү доҕоттор, биһиги көмүс аатарбытын салхаан, кини ырыаларын, кини үөрэппит үөрэнээччилэрэ бу киэһэ хас даҕаны киһи толоруоҕа. Онон бу киэһэ көрсүөхэйин Юрий Егорович концерыгар хас биирдии юбилейнай программатыгар барытыгар көтүппэккэ кыттар ырыаһыта, үөрэнээччитэ. Бу аҕыйах сыллааҕыта Кулаковскай аатынан культура киинигэр Кыайыы күнүгэр улахан концерт биэрэн турардаах. Балтараа чааһы быһа солдатскай формалаах отуттан тахса ырыаны соҕотоҕун олох тохтобул оһох биир даҕан артыыс көмөтө оһох толорбут ырыаһыт бар. Мирослав Егоров диэн. Көрсүөхайын Мирослав Егоровы. Лучше нету того цвету, когда яблоня цветет. Лучше нету той минуты, когда милая придет. Как увижу, как услышу, все во мне заговорит. Вся душа моя пылает, вся душа моя горит. Мы в глаза друг другу глянем, руки жаркие сплетем. И куда не знаем сами, словно пьяные бредем. А кругом сады белеют, а в садах бушует май. И такой на небе месяц, хоть иголки подбирай. Мы бредем по тем дорожкам, где не кошена трава, где из сердца сами рвутся незабвенные слова. За рекой гармонь играет, то зальется, то замрет. Лучше нету того цвету, когда яблоня цветет. Лучше нету того цвету, когда яблоня цветет. Лучше нету той минуты, когда милая придет. Мирослав Егоров. Дорогие друзья, мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития Республики, от имени Юрия Степановича Куприянова, от тебя, конечно, лично поприветствовать, поздравить вас с таким знаменательным событием. Конечно, мы очень рады тому, что наш Государственный театр эстрады получил имя Юрия Егоровича. И действительно, мы очень рады тому, что коллектив провел очень такую планомерную работу для того, чтобы добиться этого, для того, чтобы увековечить имя Юрия Егоровича и, конечно, имя Юрия Егоровича Платонова как основателя якутской эстрады, оно достойно самых самой высокой ну, вот, степени увековечения, поскольку действительно его заслуги, они очень значимы для всего эстрадного искусства, для всех деятелей эстрады и, конечно же, для нашей республики. Юрий Егорович, конечно, был удивительным человеком. Не было, наверное, того, кто не знал бы вот, нашей республики его и кто не был бы знаком с его песнями. Конечно же, он является учителем многих поколений эстрадных наших артистов. И именно благодаря ему, благодаря тому, что он стоял в основе создания эстрадного искусства, благодаря его коллегам, сегодня мы имеем очень высокие достижения на этом направлении. И надо сказать, что наша национальная эстрада – это уникальное явление для вообще в целом России. На Дальнем Востоке нигде нет таких высоких достижений, когда отдельный регион имеет целое направление в искусстве, и это разнонаправленное, разножанровое направление, которое очень насыщенно, бурно развивается. Наши артисты сейчас получают очень высокую оценку и побеждают на международных конкурсах и известны своими выступлениями далеко за ее пределами республики, за пределами нашей страны. Это действительно ну, не может не вдохновлять. Конечно же, это очень большой источник вдохновения для нашего народа, самый любимый, самый значимый для народа жанр. Его мастерская, конечно же, должна дальше жить, должна выпускать новые поколения артистов. И очень бы хотелось, чтобы вот то его направление, за которое он болел, за которое он переживал, чтобы оно обязательно получило продолжение. Спасибо. Юрий Егорович өссө ырыаһыт эрэ буолбакка, мин өйдүүбүнэн өссө биирдэ хас эрэ сыллааҕыта Лидия Иннокентьевна правительствоҕа үлэлиирдэҕинэ Ньучча театрыгар улахан баҕайы мероприятие буолла. Президент кэллэ Михаил Ефимович Николаев. Онно арааһа маннык бу улахан наҕараадалааһын иһин буолла быһыылаах. Дьэ үчүгэй баҕайытык сыана кэннигэр Юрий Егорович ачыкылаах олорор эбит. Уонна хайбыт тугун олорор ыллаары олорор буолла дуу диэн аатым мин. Онтон арай киһим еще батык кумааҕытын бэлэмнэнэн баран указ президента диэн еще батык ааҕан оказывается Лидия Иннокентьевна көмөлөһө дьэрэбит диэн санааммын. Онон хүдде ошүй диксиэлээҕин онно мин дьэ чугастан аттыгар туран мин хайдахтаах курдук үчүгэй нууччалыы тексы, текстары аахпытын олох билиҥҥээҥи лыйтыыбын. Чэбэт күндү доҕоттор, оттон бу биһиги дьоро киэһэбит ырыалаах тойуктаах программа, онон салхаан иэхэйин. Дьэ бу Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Наталья Трапезникова уонна Юрий Платонов кыдьык даҕаны бастакы ырыһыттар. Онон дьэ бу Наталья Трапезникова өссө улахан аан дойдутааҕы конкурстарга баран бастаан лауреат деген аатын ылбытын кэнниттэн элбэх баҕайы бириэмэ ааспытыгар ити бириэмэ кырдыгар биһиги артыыстарбыт эстрада артыыстара улахан конкурстарга барбатахтара. Антон олох хойутуу Саха государственной филармониятын буолбутун кэннэ биһиги ырыһыппыт солисткабыт Юрий Егорович үөрэнээччитэ, республика төлөөх артыската буолбут Варя Аманатова аан дойдутааҕы конкурска тиийэн лауреат үрдүк аатын сүгэн кэлбитэ. Варя Аманатованы сыанаҕа тыстыаһынан көрсүөхайын. Үс үллэр үөстээх, үрүлүөр сүүрүктээх, Өлүөнэ өрүс хочолоруттан холбоһон, арылыйар сүүрүктээх Алдан эбэ алаастарыттан арыаллаһан, арыынан сыананаллар алта дьуонча арыылаах, тоҕус томтоҕор тумуллаах Тойон Мүрү кырдалыттан Дьокуускай куораты буламмын, Алаас кыыһа ырыаны ыллыахпын баҕарабын. Хара тыаҕа хаххаламмыт хара сарба хастардааххын куула тыаҕа куота буспут тонньоҕонну харахтааххын куруҥ тыаҕа саһа Варя Манатова, алаас кыыһа. Махтал буоллун. Хас саҕана сыллааҕыта бу биһиги арааһа мэҥэ артыыстара диэбиттэрэ эбитэ дуу, Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа бырааһынньыкка ыҥырдылар. Дьонно Марфа Петровна, Сергей Васильевич Расторгуевтар, Юрий Платонов уонна мин буоламмыт өрүһү туорааммыт Майаҕа тиийдибит. Сайын этэ, үчүгэй баҕайы сылаас баҕайы күҥҥэ. Ол тиийэн биһиги Юрий Егорович саамай ытыктыыр, таптыыр киһитигэр Зоя Егоровна Платоноваҕа ыалдьыктаан турардаахпыт. Зоя Егоровна сүрдээх үчүгэй хаһаайка, остуолга ас бөҕөтүн тардан, миин бөҕөтүн буһаран, дьэ биир туоҕунан баарынан барытын күндүлээбитэ, маанылаабыта. Кинини Мэҥэ Хаҥаласка билбэт киһи диэн суох. Өр сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар күүстээхтик ыратын биэрэн үлэлээбит киһи, Почет знага орден кавалера, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина, Российскай Федерация үтүөлээх ветеринарнай бырааһа диэн үрдүк ааттаах суоллаах киһи. Биһиги кэккэбитигэр билин хомойуох иһин суох. Ол гынан баран Мэҥэ Хаҥаластар Зоя Егоровнаны сүрдээх үчүгэйдик билигин даҕаны ахталлар саныыллар. Үчүгэй киһи этэ, мин санаабар. Күндү доҕоттор, оннуттан бу үчүгэй дьоннор бииргэ төрөөбүттэр бары маны түмсэн өссө концертээтэхтэринэ хайдахтаах курдук үчүгэй концерттэр буолаллар этэй. Элбэхтэ сыыркаҕа даҕаны, театрдарга даҕаны көрбүт, истибит аҕай буолуохтаах дии саныыбын. Чэ, оннуттан программабытын салҕаан тураммыт, Мин билигин эһиэхэ Юрий Егорович билигин баар эбитэ буоллар киэн туттуо этэ дии саныыбын. Кини үөрэнээччитин улахан ситиһиитинэн уонна кини ырыатынан-тойугунан дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин элбэх сирдэргэ аан дойдуга, Россияҕа, Саха сиригэр эрэ буолбакка, ыллаан киэҥ сиргэ тахсыбыт биһиги тапталлаах мааны ырыаһыппыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Валентина Романова Чыскыырай буолар. Көрсүөхэй! В горнице моей светло. Этот ночной звезды Матушка возьмет ведро, Молча принесет воды. Матушка возьмет ведро, Молча принесет воды. Красные цветы мои В садике завяли все. Лодка на речной светло. Этот ночной звезды Матушка возьмет ведро, Молча принесет воды. Матушка возьмет ведро, Молча принесет воды. Матушка возьмет ведро, молча принесет воды. Ой, молча принесет воды. Чыскырай. Махтанабыт, наһаа үчүгэй ырыа, күндү доҕоттор. Көмүс ааттар музыкальный проекка бүгүн биһиги үөрүүбүтүн үллэстэн, бүтүн бу эстрада театрын үөрүүтүн үллэстэн, биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Юрий Егорович күтүөтэ, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Доҕордоһуу орденын кавалера, Амма улууһун бочуоттаах гражданина Сергей Васильевич Расторгуев уонна бииргэ төрөөбүт балта цирка главный администратора Анастасия Петровна Стручкова. Баһаалыста көрсүөхайын биһиги ыалдьыттарбытын. Үрдээх долгутуулаах, үөрүүлээх киэһэ буолла. Онтон мин аҕыйах тыл этиэм этэ Юрий Егорович туһунан. Бу кырдьык даҕаны биһигитини миигин холобура бу Якутская эстрада 72 ортолоругар бэйэбин булан ылан ол группаҕа киллэрэн Москваҕа ыытан бу кырдьык даҕаны кэнники толкуйдаатахха толкуйдаатахха даҕаны бу циркэ тэриллиитигэр эмиэ үрдээн онно олук уурбута диэн чахчы этэр кыахтаахпын. Оннуттан опциянан бу саха эстрадатыгар бу Саха Республикатын искусствота сайдарыгар Юрий Егорович олох олоҕун биэрэн туран уонна кырдьык даҕаны опциянан бу бэйэтэ бу эстрада эрэ буолбакка хас биирдии ырыаһыт бэйэтин обраһын булан хас биирдии ырыаһыт бэйэтин суолун булан ыларыгар эмиэ сүрдээх элбэх суолтатын биэрбитэ. Уонна опциянан бу Бэйэм ааппыттан, ис сүрэхпиттэн долгуйан туран Саха Республикатын государственнай эстрада театрын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна баралы бу чугас аймахтарын Лидия Иннокентьевнаны чисто барыларын эҕэрдэлээн туран уонна бу Кини Юрий Егорович аата оло достойный. Он бу Саха театра, Саха Республикатын эстрада театра олох кини аатыгар достойный профессиональный таһымнаах өссө күүскэ сайды диэн инникитигэр эрэллээхпин. Уонна бу Юрий Егорович афишатын Петр Пестряков өссө бэйэтин бириэмэтигэр оҥорбута. Татьяна Чаранскаяҕа туттарыахпын баҕарабын. Музейга. Поздравляю. Үтүө киэһэнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Кырдьык даҕаны бүгүн Туймаада киэҥ хочотугар тапталлаах куораппытыгар биһиги дьиэ кэргэҥҥэ долгутуулаах үтүө киэһэ ыҥырыылаах ыалдьыттара буоламмыт кэлэн турабыт. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр Колесовтар дьиэ кэргэттэр ааттарыттан баар-суох улахан саҥаспытын Лидия Никентьевнаны Саамай таптыыр племянницабытын Сардаана Юрьевнаны. Эстрада убастабыллаах Татьяна Николаевна. Эстрада коллективын, артыыстарын бүгүҥҥү долгутуулаах бу дьоро киэһэ саамай тапталлаах улахан убайбыт Юрий Егорович аата саха эстрадатын аатыгар иҥэриллибитинэн итиитик истинник эһиэхэ сахалыы эҕэрдэ буоллун. Биһи дьоллоохпут. Өссө түгүл дьоллоохтор Саамай дьоллоохтор биһиэхэ саамай таптыыр төрөппүттэрбит. Кинилэр оҕолоро. Маамабыт саамай улахан оҕото, таптыыр уола Юрий Егорович бу киэһэ бэйэтин үйэтин сааһын тухары ыллаан-туойан кэлбит тапталлаах эстрадатыгар кини көмүс аата иҥэриллибититтэн төһөлөөх дьоллонуох этэй? Ол дьоло бүгүн биһиэхэ, сахабыт дьонугар, эһиэхэ бүтүн коллективка, биһиэхэ барыбытыгар бииргэ төрөөбүттэргэ, саҥаспар Лидия Никентьевнаҕа, балтыбар Сардаана Юрьевнаҕа. Онон мин бүгүн эмиэ бу бэйэбит төрөөбүт бииргэ төрөөбүттэр ааттарыттан убайбыт көмүс ааттара, көмүс ааттара диэн бу бэйэбит тапталлаах Саха театрыгар, Саха музейыгар үөһэ тухары көрдө, дьон, норуот көрдүн диэн. Кини тэн оҥоһуллубут плакетканы Татьяна Николаевна эйиэхэ бу дьоро букет сибэккини бырааппар Александр Валерьевичка улахан махтал наһаа үчүгэй проекттары оҥороҥҥун кырдьык даҕаны норуот тапталлаах ырыаһыттарын уостан түспэт ырыаларын сахабыт дьонугар ыллата туойа сылдьаргытыттан саха норуота үөрэр-көтөр. Бүгүн дьоллоох бары саха норуота саамай сөбүлүүр ырыаһыттара Юрий Егорович аата саха эстрадатын театрыгар иҥэриллибититтэн бары сүрдээҕин үөрэллэр, көтөллөр. Доруобай буоллун, дьоллоох буоллун, ыллыы-туойа сылдьын. Инники хардыы, театр үлэтэ барыта хардыыта эһигиттэн тутулуктаах. Саха театрын эстрадатын коллективиттан. Махтал. Сегодня действительно исторический день. Эту историю сделали мы вместе с вами. И очень хочется поблагодарить всех деятелей искусств, жителей нашей республики, которые поддержали идею театра эстрады о присвоении имени Юрию Егоровичу Платонову. Благодарность правительству Республики Саха-Якутия. Благодарим главу Республики Саха-Якутия Асина Сергеевича Николаева. Всем огромное и огромное спасибо, потому что присвоение имени, я это впервые делала в своей, ну, проходила все стадии, да, все эти документации. Вы просто не представляете, насколько это огромная была работа проделана. И, наконец-то, вот результат этого труда сегодня вы видите на сцене. И всем вам спасибо, что вы это оценили. Спасибо всем огромное, всем родственникам и всем зрителям, которые сегодня пришли. Спасибо. Онон сыана биһиэхэ дэлиэхэйэн салалтабытын, кырдьык үлэ бөҕөтө үлэлээтилэр. Оттон туруорсуу диэн, кэпсэтии диэн мунньах бөҕөтө буолла. Биир күннэн быһаарыллыбат дьыала тиэппитин курдук республика дьоно-сэргэтэ элбэх киһи куоластаан, бу Юрий Платонов аата кырдьык даҕаны иҥэриллиэҕин иҥэрилинэ дии саныыбын. Ити маҕан эппитим курдук, Юрий Платонов элбэх концерттергэ олох эстрада аан бастаан хардыгын оҥорортарта наар тыыннаах живой оркестр доҕуһуоллаан ыллаабыт туойбут аҕай киһи мелодии севера диэн радуга диэн чороон элбэх ансамбллары төрүттээбит онно олору кыттары бииргэ айаннаабыт элбэхтэ ыллаабыт киһи буолар. Бүгүн биһиги концерпытыгар бриллиантовая сырка музыканнара биһиэхэ көмөлөһөллөр уонна кинилэр доҕуһуолларынан Юрий Платонов Өлүөнэ бэккэм диэн киэн туттан астынан туран ис сүрэҕиттэн ыллыыр ырыатын быраата Амикан толороругар истиэхэйин. Баһаалыста. Күнү көрбүтүм мин манна үммүтүм Уналысы бар бу чараҥалар бар Үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду Үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм Үөрэ Кырдалбын мин хоһуну хотойбун Булбутум сэгэрдэр бу өрүс биэрэгэр Үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду Үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм Үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду Үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм Үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду Үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм Аникан! Махтал! Махтал күндү доҕоттор! Тыынч 981 сыллаахха Юрий Егорович Платоновка эстрадный искусствоҕа киллэрбит кылаатын иһин Саха СССР үтүөлээх артыыһа диэн үрдүк ааты иҥэрэн турар турардаахтар. 1991 сылга РСФСР үтүөлээх артыыһа, 2001 сыллаахха Саха Республикатын народнай артыыһа буолбута. 1998 сыллаахха правительство грамотатынан наҕараадаламмыта. 87 сыллаахха Российскай Федерация культуратын министерствотын знагынан, 2002 сыллаахха знак отличия в честь юбилея 370-летия Якутии с Россией диэн, 2006 сыллаахха гражданская доблесть диэн, 87 сыллаахха ветеран труда медалинэн, 1996 сыллаахха биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластар улуус бочуоттаах гражданин аатын иҥэрбиттэрэ уонна Төрөөбүт үөскээбит уонна саамай үчүгэй кэмнэрин атаарбыт Уус Майатын дьоно-сэргэтэ 2001 сыллаахха Уус Майа улууһун бочуоттаах гражданина диэн ааттары иҥэрэн тураллар. Юрий Егорович кыдьык даҕаны элбэх ааттаах-суоллаах киһи. Онон биллэн турар ыллыыр үйэтигэр мин санаабар дьоҥҥо-сэргэҕэ куруутун сырдыгынан сыдьаайбыт чэпчэки санаалаах үчүгэй киһитэ диэннэр хас биирдии киһи оннук саныыр буолуохтаах. Бу Егор Ефимов диэн Сыырка оркестрын салайааччыта биһиэхэ сөбүлэспитигэр наһаа улаханнык махтанабын Сергей Васильевич Расторгуевка эмиэ. Онуттан «Заветный камень» диэн ырыаны бүгүн истибэтэхпинэ табыллыбат дии саныыбын. Юрий Платонов биир саамай сөбүлээн табыллыбыт ырыата. Бу ырыаны Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Туймаада государственный вокальный ансамбль солиһа Илья Николаев ыллыаҕа. Көрсүөххэйин. Холодные волны вздымает лавиной Широкое Черное море. Последний матрос Севастополь покинул, Уходит он с волнами споря. И грозный, соленый, бушующий вал, А шлюпку волну за волной разбивал. В туманной дали не видно земли, Ушли далеко корабли. В туманной дали не видно земли, Ушли далеко корабли. Друзья моряки подобрали героя, Кипела вода штормовая. Он камень сжимал посиневшей рукою И тихо сказал, умирая, Когда покидал я родимый утес, Собою кусочек гранита унес, Затем, что вдали от крымской земли Ее мы забыть не могли. Затем, что вдали от крымской земли Ее мы забыть не могли. Кто камень возьмет, тот пускай поклянется, Что с честью носить его будет. Он первым в любимую бухту вернется И клятвы своей не забудет. Тот камень заветный ночью и днем Матросское сердце сжигает огнем. Пусть свято хранит мой камень гранит, Он русскою кровью омыт. Пусть свято хранит мой камень гранит, Он русскою кровью омыт. Сквозь бури и штормы прошел этот камень, И стал он на место достойно. Знакомая чайка взмахнула крылами, И сердце забилось спокойно. Взошел на утес черноморский матрос, Кто родине новую славу принес. И в мирной дали идут корабли Под солнцем родимой земли. И в мирной дали идут корабли под солнцем родимой земли. Республика Тюля артыга Илья Николаев. Мактанабын. Күндү доҕоттор, көмүс ааттар музыкальный проегы биһиги бу манна кэлбит дьоннор эрэ буолбакка, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатын өҥөтүнэн республика дьоно-сэргэтэ эмиэ хайаан даҕаны көрүөҕэ дии саныыбын. Бэйэлэрин санааларын социальнай ситимнэргэ, араас үчүгэй түһүлгэлэргэ даҕаны, миэхэ даҕаны тээччилэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны кэпсииллэр. Ол иһин хайдах эрэ киһи онтон кынаттанан олорунна өссө тугу эрэ үчүгэйи оҥоруон, өссө кими эрэ өссө таһаарбыт киһи диэн былаан биһиэхэ наһаа элбэх. Биһиги театрбыт уус-уран салайааччыта Мария Николаевна Герасимова ити дьыалаҕа сүрдээх үчүгэйдик миигин өйөөн, кулун тутар 25 күнүгэр биһиги тапталлаах эдьиийбит, Саха Республикатын народнай артистката Марфа Колесоваҕа көмүс ааттары аныахтаахпыт. Онон күндү доҕоттор, онно эмиэ хайаан даҕаны кэлээрин диэммин эһигитин ыҥырабын. Хассыҥҥаттан ылата биһиги долгуйа, ол көмүс ааттарбытыгар бэлэмнэнэн киирэн барыахпыт, театрга үлэ-хамнас салханан баран иһэр. Оттон биһиги бүгүн көмүс ааттарбыт «Үчүгэй дэтэ ол сайын» диэн ырыанан убайбыт Юрий Платонов бэйэтэ куолаһын истибит буоллахпытына, ити ырыаны бүгүн биһи программа хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн Байтыган Батаакаптан көрдөспүтүм. Онон көрсүөхэйин Байтыган Батаакап үчүгэй дэтэ ол сайын Юрий Платонов аан бастакы чаҕылхай ырыаларыттан биирдэстэрэ. Үчүгэй да этэ ол сайын эн биһи жарбая сылдьарбын Ойурдан түтүтүл илгиэ Кынаттаах кэриэтэ хамсарбын. Сибэкки нуоҕайан турары эйиэхэ биэрэри төҥкөйдүү кэбиһиинүнүй диэн баран. Музыкальный-инструментальный ансамбль Государственного цирка. Егор Ефимов, руководитель оркестра. Үчүгэй идэтэ ол сайын, браво! Вайдыгын Бадагов. Чэ күнү доҕоттор уонна бүгүн бүгүн көмүс аакка мин сынаан ырыахпын баарабын бүгүҥҥү программа бары кыттыылаахтарын Галина Шахурдина алгыс ырыата диэн ырыатын убайбыт эмиэ самый үчүгэй бырааһынньыктарга, самый үчүгэй кэнсиэрдэргэ сыанын тобус толору гына ыллаан кэбиһэритэ. Үөрэнээччилэрэ ол ырыатын бүгүн эмиэ ахтан-санаан ыллаан тойон ааһыахтара. Көрсүөхайын ытыс тыаһынан баалыста. Ыртыны выпускниктарын бука барыларын сыанаҕа ыҥырабыт. Ыҥырыылаһа остуолга ыалдьыт буолан олорон ырыа тойуктардын. Учууталы уруйдуур дьороманы киэҕэ оһуокайдан тэйиэҕин. Баҕарабыт эйиэхэ дьолу-соргуну, үрдүк өрүнү. Баҕарабыт эйиэхэ хаһан да кырдьыбат тапталы. Эн сөбүлээн дьаарбайар хаатыҥнаах чараҥнар күөрэгэйин ыллаата. Оҕо сааскар таалалаан күөлэһийбит хонугар алтан отун кэтэр. Баҕарабыт эйиэхэ дохсунардаҕы солко кустугу. Баҕарабыт эйиэхэ түптэ сыттах нуурал киэһэни. Минньигэстэй дьэдьэниҥ эн кэлэргэр эрэнэн дыргыл сытын кистэр. Куйаас күҥҥэ сөтүөлэн чомполоммут көлүкчэҥ сөрүүн утун бигэлэр. Баҕарабыт эйиэхэ чысхан күнү, көмүс күнү, ньургуһуннаах кырдаалы, сарданалаах самаан сайыны, түптэ сыттаах нуурал киэли, хаһан да кырдьыбат тапталы. Махтал буоллун күндү көрөөччүлэрбитигэр, концертнай программа бары кыттыылаахтарыгар, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Юрий Егорович Платонов аатынан Эстрада государственнай театрын коллективын аатыттан манна кэлбит күндү көрөөччүлэрбитигэр, көмүс ааттары көтүппэккэ көрөр күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр артыыстар театр аатыттан улахан да улахан махталбытын, ытыкпытын эһиэхэ аныахпытын баҕарабыт. Үчүгэй түгэннэргэ, үчүгэй программаларга хайаан даҕаны кэлэр буолун. Ааммыт аһаҕас, өрүү эһиэхэ анаан үлэлиир эстрада государственный театра билигин Юрий Платонов аатынан эстрада государственный театра. Көрсүөххэ дылы дьоллоох соргулаах буолун ытык сахам дьоно, бар дьонум, народум баһы баларын.